Parlamentu Nasionál husu ba autoridade seguransa atu halo inspesaun ba fatin negosiasaun ne'ebé bele prejudika ba ema nia vida. Deputadu bankada Fretilin Florentino Ximenes Sinarai hato'o asuntu ne'e iha nia intervensaun iha plenária segunda-feira loron 25 fulan Novembru iha Parlamentu Nasionál. Bainhira governu liuhusi SERVE.IP atu fó fatin atu halo negósiu, tenke observa uluk situasaun iha fatin refere, nune'e labele fó perigu ba ema nia vida. Tanba tuir nia observasaun, wainhira iha tempu kalan, fatin refere nakonu ho ema, no mosu engarrafamentu, tanba loke atividade fashion show, inklui karaoke. Aldeia São José, dalan husi Bairru Pite liga ba iha Elemloi, husu señór Vise-Ministru atu atenta ho ida-ne'e. Ha'u ko'alia di'ak sé, haree SERVE sira fó lisensa ba ema ne'e, haree didi'ak, ha'u husu ba polísia para haree didi'ak lisensa ne'e. Se bele halo revizaun, halo. Tanba kondisoens ne'ebá ne'e labele, tenke halo duni revizaun. Maibé polísia mós la rona, Ministru Interiór mós la rona buat ne'ebé ita ko'alia. Mas hakarak ka lakohi, ha'u dehan ema sei mate kuandu fatin ne'ebá ne'e la tau atensaun. Ema mate ona. Ema mate ona. Fatin ne'ebá ne'e la'ós fatin atu halo karaoke iha ne'ebá, karaoke ne'ebá kondisaun la iha. SERVE fó duni tanba SERVE ne'e kala ema sira tun iha ne'ebá ne'e kala hanoin de'it saida mak ne'e, fó lisensa ne'e la bá haree didi'ak fatin ne'e, será que kondisaun ne'e bele ka lae, pantas ka lae atu loke be karaoke ne'e iha ne'ebá. Ha'u dehan ona ba ministru no komandante da polísia katak bele halo revizaun ba kualkér atividade. Kuandu negósiu be loke ne'e fó perigu ba ema nia vida. Tanba fatin ne'ebá ne'e, kalan ita la'o bá la'o mai ne'e, pameran do model. Model sira be la tau roupa ne'e. Estrada laran. Tau de'it mak roupa laran. Ne'e, kuandu filme sira ne'e ha'u manda ba komandante para atu haree. Mas la tau atensaun. Agora, realidade hatudu ema mate ona. Kuandu ema mate ona, polísia foin bá hanesan loos funu tama rai. Kuandu ema mate ona, hanesan loloos be, ema halo buska ba ema, funu ida be boot loos. Depois bá halo labarik ki'ikoan ke la presiza mós sira bá bolu hotu bá husu. Nune'e mós deputadu Joaquim dos Santos Borraluli reforsa, polítika prevensaun polísia nian tenke rigór, tanba tuir Konstituisaun, polísia iha obrigasaun atu garante pás, hodi halo prevensaun ba kriminál. Ha'u haree hanesan be polítika prevensaun kriminál polísia ninian tenke haree fali. Tuir Konstituisaun, polísia ninia obrigasaun importante atu garante pás ne'e mak halo knaar ida bolu prevensaun kriminál. Ne'ebé governu tenke liuliu ministériu kompetente, tenke haree kazu ida-ne'e. Instituisoens PNTL ninia knaar ida be prevensaun kriminál ne'e funsiona ka lae? Presiza atensaun ne'e. Halo mosu krimes imprevistus. Polítika ne'ebé deside la loos, la halo tuir funsoens ne'ebé lei haruka, mosu problema sira hanesan ne'e. I terseiru mós, Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo da Costa informa, governu halo ona limitasaun no konstrusaun ba negosiasaun iha kapitál Dili, inklui halo lisensa ba atividade divertimentu ho karáter hirak ne'ebé sai espasu ba atividade krime. Señór deputadu, señór, ha'u aproveita atu hatete katak iha reuniaun Konsellu Ministru semana kotuk, ami governu halo apresiasaun sériu ba kestaun lisensa atividade komersiais ninian. Mós atividade sira ba lisensa konstrusaun edifísius i loja sira. Oras ne'e daudaun, governu haree hela orientasaun ne'e Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ne'e atu haree limita ona lisensa sira ba halo konstrusaun edifísiu, ba konstrusaun ba loja sira iha Dili, tanba ita haree hanesan fasil loos emite lisensa ba konstrusaun edifísiu sira. Kuandu rai iha Dili kuaze menus ba beibeik. Inklui lisensa ba atividade sira hanesan divertimentu, hanesan señór deputadu Sinarai foti ba atividade divertimentu sira hanesan karaoke ho seluk-seluk tan. Sei envia ba señór Ministru Interiór ho entidade relevante sira hodi haree kestaun ida ba lisensa ba atividade sira ho karakter hanesan ne'e, ne'ebé ke dala ruma sai fatin espasu ba atividade krime sira organizadu ho seluk-seluk tan ne'ebé ke la serve atu iha eziste iha sidade ida ou komunidade hela barak. Portantu, enkuantu fatin divertimentu ne'ebé loke atividade karaoke, feira ou fashion show ne'e lokaliza iha aldeia São José, suku Bairru Pité, ba Elemloi. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.